Hola, che ha'e Germán ha prestante tincinto, ke ne michĩrõ guare ipo'akue péape. Cha, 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 areko cuatro kuña, distinto pelo meme, peteĩ morenaite, ipukuve ke la che akãrague umi banda emo pegua. Pornografía, nunca digo, fotografía. He'íko hikuái la fotografía oñe'ẽha nderehe. Ha katuete la he'íva ku upéva oiméne okaguete hína ra'e. La fotokuéra noñe'ẽi. Pero bueno, la fotokuéra pe ensério katuete oiko algo. Ndaikatúiva rejekapa chugui. Ni nde ndejekapái chugui. Ha amombe'úta pende. Lo mitãngo iporãkangue la ifoto de perfil de Facebook. Ha nde vaikarã che osẽlaja la nde foto de cédula. Enterovetéva otĩ la mba'éicha osẽlaja la ifoto de cédula-pe. Bueno, dentro de poco ja oikótama ndehegui la otra vez. Sí. Ko'ág̃a aikotevẽ la nde cédula ikatu hag̃uáicha akopia la nde datokuéra. La che identificación. Sí. Oh, bueno, pero asẽ vailento hína la che foto-pe. Ndaipóri problema, che ka'i ho'u jepe limón ahecha ndéve. Ah! Katu estoy ko nderehe upéva. Ha upévare nde reoviapái arã la foto de perfil-pe rehecháva. Siempre gua'u resẽ porã. Peteĩ orekóramo peteĩ foto de perfil neporãmba jepéva, posiblemente upéva ikatu hína tre ititi, ikatu peteĩ huguái ha pe kuña ilomoraguepa. Che chikakue upéicha, porque la foto de perfil ochaka nde iporãnguete. Porque nohẽ 100 foto elegí uno. La upéicha ejapóramo Shrek jepe osẽ porãta hína. Además, mavave ndohupíi foto Facebook-pe esẽ vaíramo. Ereko foto de perfil esẽhápe perfecto, pero avei editado hesarapóre. Oike avei ohechára nde foto de perfil he'i, Ha iporãitéiko! Aníntena la nderecha hikuái la foto-pe nde etiquetaha hikuái. Umi foto resẽha desastre. Ha eréramo jepe la nde sociokuéra ani ohupi la foto, igual jeýnte ohupi. Ha upi la tipo ou he'i che, Te amo. Pero bueno, por favor, anínte ndahupi la foto pyhare anohakue asẽ vaietereíngo. No. Añeténgo, loco, ani ndahupi nde tavyróngo. Añeténgo, ha'e nde ani rejepy'apýti voi, ni uno ndahupimo'ãi mi fotokuéra. Ejupi, ejupi, ejupi! Maimína ko plaga! Ha upépe oiko la ñemotĩ tuichaháicha. Problema tuicháva hína la enohẽséramo tĩ foto ha ineaño. Ereko cámara ha ejereko nde, pero eikotevẽ alguien onohẽ hag̃ua la foto. Ha upépe ejehecha vai ha ere. Ikatu enohẽ che tĩ foto. Ejerure cualquier itavýape onohẽ hag̃ua nde la foto. Jareiete! Pero ikatu ipeligroso lento. Gracias che ayuda haguére. Ha ani rejepy'apy ko'ág̃a epuka. Oĩma. Ehomi hapykuévo tove. Ah, bueno, ápe iporã. Ehove ikupe. Bueno, ápe. Ehove katu. Ah, ah, bueno, bueno. Che cámara pohyete! Ha ápe tamba'eteko. Oiko jepi upéva. Che rehe jepe heta veces oiko upéva. Ko'ag̃aite pe heta cámara mareko la mondakue nunca. Otra cosa pe lo mitã hovatavy onohẽhápe foto. Dale, nohẽ atu. Bueno, epuka. Ja, ja, nohẽma piko. No, no nohẽingo. Dale, dale, nohẽpy. No, ndoikóingo ko puerquesa. Ah, ograbángo hína ra'e. Hovatavy lo mitã. Ha lo oikóva jepi avei, siempre me'ẽ la hovatavyvéape. Ereko tĩ cineasta, oĩ peteĩ fotógrafo profesional, pero no. Pero nde siempre me'ẽ peteĩ itovatavýape, siempre he'íva péa amóa. Ha la cámara ha'éramo nde mba'e, katuete ipurukuaa. Así que nde eharõ aja la foto, explicarã chupe mba'éichapa oipuru va'erã. Enohẽ katu, pero mba'e botón? Pe tuicha oĩva cámara ári. Péa ko boton'i piko. No, pe jykeregua pytã. Maitéa pe verde. No, pe yvateve oĩva yvate. Ah, ndaikuaáiko che. Ay, bueno, eru ápe la cámara. Ah, péapeta. ¡Qué desastre! La tecnología siempre avanza ha avei la fotografía kuéra. Yma la fotografía ojekuaáva ikangue. Pero ko'ág̃a la fotokuéra osẽ oĩ espectacular. Opa iporãite ko la ne cámara. Gracias che papi ojogua chéve. Espectacular, loca, profesional ajéva. Sí, ndaikuaái ndaikuaapa pero umíva mi cámara espectacular. Ikatu enohẽ mi foto espectacular nembojarúta hína. Sí, ikatu enohẽ mi foto neporãmba jepéva voi hína. Umi espectacular-va voi. Pal Facebook. ¡Qué porquería! Che a veces nantendéi mba'érepa la persona-kuéra ogasta 400 mil dólar oñenohẽ hag̃ua foto espejo-pe. Ha'etéicha jepi umi gente oha restaurant-hápe ha onohẽ la foto hembi'úpe ikatu hag̃uáicha ohupi internet-pe. Ehóta ekaru o ehóta enohẽ atýra la foto ne rembi'úpe ha'erõguáicha modelo. Ha otra cosa nantendéiva. Kuñakuéra, aporanduse pendéve peteĩ mba'e. Máiko he'i pendéve pende porãveha pejapóvo péa? Pejecree pio pato mba'e. Ha'etéicha ho'u espagueti. Iporãite piko ja'u una espagueti invisible. Ñam, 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 ñam. Che la legamente nantendeiete. Bla, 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 karãgue porquesa. Che la legamente la antendeséva. Ha'ekuérapa oimo'ã péa isexyha. Che apensa porã hína kuri ha chérõ g̃uarã ndajúi jahechavéimarã. Mba'ereta ndacherayhuvéima. Ndéko eikuaa rohayhuha, pero nde vai karácha. Japaro pyharéicha ko nde vai ha cada vez que rohecha che py'a. Chéngo oimo'ã ere che pombéro rajy de cariño ra'e. Chéngo oimo'ã la che lomo rague nde gusta ra'e. Antendéjo. Bueno upéicharõ, aháma. Wow, mba'e? Ejapomi jeýna upéa. Mba'éa, péa piko? Sí, upéa, ne porãkanguéngo ra'e. Mba'éicha piko noñeme'ẽi en cuenta ra'e? Ejúna ápe che pombéro rajy. Ndoikase. Peteĩ che amiga resi oiko. Ekirirĩ upépe. Pero bueno, bueno, che namandamo'ãi mavavépe. Cada uno onohẽ la foto ogustaháicha chupe. Pero pe ñembojurupukúro ohasaléntoma de moda. Jahasaléntoma. Upévare che aru pende unas cuantas sugerencias. Peipuru hag̃ua mi otro fotokuérape. Pe dinosaurio ñañaitéva, Kiko, Chino y Chin Chin, kavaju rovatavy. Emañahápe mombyry, pe jagua'i okuarúva. Emañahápe mombyry ha epo'ẽ ne tĩnguápe, mi pobre angelito. Ha la último pero ipeikoitevéva, el Michael Jackson. Pero legalmente nemandu'a péa, no importa la nde rova vaírõ, la importante nde ryepypegua, por ejemplo ne riñón, no importa rejuguáramo umi jagua bulldog, la epuka jave ojuguáramo umi yvoty iporãmba jepéva. O si no ikatu oipuru Photoshop, porandu, mba'e color la nde resa? La che resa color tuju. Ikatu ohecha mba'épa reko la nde kotýpe. En fin, ha pe ha'e la video kostiagua nde gustáramo ikatu ejopy chupe me gusta. Otro. Ha pe ha'e la video. Otro. Ha pe ha'e la video kostiagua nde gustáramo ejopy chupe ko botón oĩva yvýpe. Jalepa. Jale. Primera vez rehecháramo ko video eñenamora che rehe ejesuscribí. Eh. Ejesuscribí a tu mba'e piola tanto. Peteĩ abrazo ro'ysã abrazo de suegra ha jehecháta upéi. Nemandu'áke, nde chica he'íramo nde tereho che águi, tuichaiterei ne akãratĩ. Chau chau.